To, aphrangsi pherangke abitung atum aphan kachoro akardom pajirlo. Lapente nanglitum aphan pi apotsi nangkachopha nangkok alamthe ke lason henlo. Aphrangsi abangke ilitum Karbi Honghari so-arlo amei, neli men lake Kabon Teronpi, lapen neli arpu lake Dunmai Phipi. Honghari so-arlo amei. Lapente pini nanglitum aphan nangchopha nangkok alamthe ke lason henlo. Kedamtang mate akehai Sar J I Kathar alam ki aputhak, alangli ahem asor amen Anjali Teronpi Kathar pu bracket kebipon pu ketokdet apotsi Karbi Anglong along hur chodut asonlo. Kedamtang Jangmi achiklo tarik 30 arni Rong Arak along recho atum pen chethan chepakeng nang pu kehang ahut alanglilong kedun atum haladak abangke hangjo hanghai kachingki kachethan apor pipedet asonsi theklong. Recho atum aphan hadak aman apeng kipipedet asonlo. Lasi kevangji apor along abangke lapuson asai keklem kledetji aphan pachini-iklo. Lapen alanglitum hadak hangjo hanghai chot kali. Mane arpong ta karlu, mane inghap ta lason kevung ketheng, lason an sitame ilitum thekpon longlo. Lasi laso asai keklem abangke chokche. Athema lake hadak Rong Arak pulote jutang jubat kapangcho adim, nim rokom kapangcho adim pulote ladak aman apeng pipon nangji apotlo. Sitame alanglitum abangke aman piponpedet asonsi theklonglo. Lasi alamthepi abangke akehai, puthot neli pupon thupo, akehai Sar J I Kathar ningjepon thulo, Karbi atum ke apenan akur chetok longle puke kroilo. Sita India government atum kroikre lapen Bongali atum ke kroikre. Lasonsi kipu. Si aphrangsi abangke Bongali atum aphan pakroidet tha. Lasonsi alangli abang kaningje. Si kosonlo Bongali atum ke kroikrelo abangke bang ajutang lapen ilitum ajutang lasi kacheprek pu abangke dak dolo mati. Lasi ilitum abangke alanglitum jo padap kaike mata kaningjepon. Sixth Schedule pangtang nai, Sixth Schedule pangreng nangji pulote alangli jongsi laso aron abangke kekroi kangtungteji asonsi dokok, nelitum ketheklong kachinidun ateng ke. Lasi alanglitum abangke Sixth Schedule alanglitumsi kapaphuk mate kekroikre asonsi nelitum abangke thekpon long asonsi mandetlo. Lasi Sixth Schedule pangtang nai pulote alangli abangke laso abangke kroi ingtungtepinlo nelitum kachinidam ateng pulote. Mane la alangli hem asor Anjali Teronpi lapen Kathar pu ketok abangke alangli abang kroi ingtungtelo mane kapavirji aphan abangke sungpik pu lasonsi chipu. Lasi laso kapavirji aphan sungpik pudet aphi abangke alangli kekroi kangtungte ma pu lasonsi nelitum ahin pen abangke chinidam. Lasi lason pulote ilitum kosonlo. Lasi laso abangke chokchedetji bon. Lasonsi nelitum pen mathapon. Si neli ahin pen bai la-an chok. Aphrangsi neli Karbi Honghari so-arlo amei ahin pen nanglitum pherangke abitung atum aphan kardom chepajirlo, kardom. Lasi kedamtang tarik 30 Karbi Recho Pinpo Rong akehai J I Kathar sir aphan kehang kechokche chepakeng nangpo alam kehang lasi haladak hur chodut. Laso alam abangke mo pen neli phrang jong sitame alang nanglitum aphan than pachinilo lasi neli abangke kedamtang tarik, April tarik 10, akehai J I Kathar sir media atum abang angno ke kaningje laso alam abangsi neli pudamji pusi neli kamatha. Lasi alam abangke lalo je, nombor isi labangke jirklikli che-en chedolote osomar abnormal etji pusi alangli abangke kaningje. Lasi jirklikli che-en chedolote osomar abnormal etji pu laso alam le ilitum jirklikli che-en chedolo pu laso kipudam kali. Lasi laso jongsi la anvet jongsi nangli kamathaponte labang chokche-olo. Ilitum pen ke lake chekroidun thekthe. Athema ilitum ha pirthe kangduk pen pusitame ilitum Karbi customary law along abangke aron isi aron kethik do, ilitum Karbi kurpho angbong sitame, jeneba Bey atum, Bey Kro Terang, latum abangke hem isi, lasi angjir mane ik angjir lasonsi alanglitum abangke kachekam, lasi ladak abangke jirklikli kachi-en chidunlo pu alam abangke lalo ilitum abangke. Lasi kehai J I Kathar sir kipu alam abangke abnormal etji, osomar abnormal etji apotsi chi-en chidun longledet pu kipu abangke lake bhul, lake chokche pusi nelitum abangke pudamlo lapen nelitum kroidun thekthe. Lalo aro nombor hini abang dothulang, labangke Lindokpo apiso aphan abangke Lindokpi pusi hangdetlo. Lasi Lindokpi pulote labangke Lindokpo pen Lindokpi abangke jirklikli pusi pudam nangpo pusi alangli kipu. Lasi labangke alangli ta chinilor pensi kaningje. Athema aman Lindokpo pulote isi aman alangli chini mati. Chinilor pensi alangli abangke kaningje dam, lasi labangke alangliphan ke laso dak pen nelitum pen sitame pinrem ponlo, labangke alangli kaningje chokchepiklo, la nelitum abangke ladak abangke chekroidun the. Athema inut jene pudamlote mastor, mastor apiso aphan abangke mastor ani pusi pudampo. Lasi Lindokpo apiso aphan abangke Lindokpi pusi pudampo. Lahui abangsi langdam nangji mati, lake jirklikli kali. Lasi laso alam abangke nelitum pen ke chidon nangchithe lapen chokchepiklo labangke. Lapen nombor kethom alangli kipupon dothulang, nepiso jongsi akaprek akur chetokdun rong pulote bang atum abangke lake nepiso lo pu nangpintedetji pusi alangli kipu. Lasi laso abangke kali, ilitum Karbi akhei along abangke. Karbi akhei labangke dhorom alam ave dak abangke. Ilitum Karbi atum ta adhorom akaprek kaprek do-o sitame la kur along alam abangke lake ilitum ke isivet. Adhorom tin atum sitame kur along alam abangke isivet. Lasi labangke pinso akur ke arloso aphan tokponpe lake. Alangli sitame chinilorlo, chinilor mane alangli inut IAS officer retired. La alangli ke laso alam abangke inut Sixth Schedule kapangtang nangji pu kaningjever abang ponte lahui alam ta alangli chini-et nangji. Athema la lamso kali mati, lake pini penap pen chongvong alam kali, lasi nangli laso abangke nangli kaningje chokchepik lalo. Lapen nombor phli dolang, labangke Terang Asangho, Assam Regiment pu amat alangli abangke retire je ku abangsi thilot, lason le he. Thilotlo, amatsi ahem asor aphan abangke pension longledetlo. Hala alangli abang ahem asor abangke tokbipi kena, Terangpi pusi toktedet apotsi alangli abangke pension longledetlo ahem asor abangke. Lasonsi alangli kaningje. Lasi labangke kali mati, ilitum abangke balo bang akhei pen ilitum akhei ke kachinglit ave. Ilitum akhei ke mane apenan jongsi Teron pulote apiso akur ke Teronpi pu ke chetokdunlo. Lasi labang ta alangli abangke chinilor pensi lahui ta kaningjelo. Abe hadak jongsi alangli thekdun longlor, chinidunlor ponte alangli inut kethek arleng hai pina, alangli IAS officer si alangli kemanlo, lasi laso alam alangli hadak thekdun long pulote alangli haladak pudun me. Nelitum Karbi akhei along abangke apiso aphan abangke apenan akur tokte, lasi labangke alang nani pen pini laso aproman nangji pulote kagos pini nang proman nangpachetok dai nang pusitame alangli ningjedun me. Sitame alangli ningjedunde lata. Lasi la ilitum ke kroidun hopo ma lata. Ilitum Karbi akhei, ilitum aron ajutang, ilitum ke pirthe angbong nohok le dam sitame, nohok le do sitame, ilitum ajutang aron abangke lake chevar kangno lake. Ne ke non ha America si do, ne ha London si do pu amat dak ikur abang ta chikirlap hak, ha bang akur chetok rong pu abang lake chokchedetpo. Lasi nelitum labangke kroi thekthe, lapen lason pulote ilitum mo aphi ove atum abangke lahui alam abangke ahok bon pupo, aphi ove atum abangke lasonsi mane klemdetpo. Lalo, lapen la Sir J I Kathar sir kaningje ke la point phli lo, lasi la point phli angbong pen ke alangli chokchedetlo. Alangliphan nelitum personal kelang un-e pu ta kali, alangli inut party leader. Amat party leader amat kelang un-e pu ta kali. Sitame alangli kechokche dokok amatsi nelitum abangke chepakeng nang pu alam abangsi. Nelitum ta kethek le kedo-o kali sitame lahui aron abangke ili ha ako pen ta chini mati. Lasi alangliphan mane laso alam abangke alangli chokche pu laso alang chinilo sitame non abangke chokche pu chechini nangpo laso alam lo. Lasi lahui alam along non alom mane YouTube atum ta ho, social media pu pini ason ason do-olo. Lasi mane ajahak atum la J.I. Kathar sir laso kaningje ahut ta ajahak atum mane dak abangke inut arleng hai comment kipidun do. Amatsi neli ta hala langdunlo he, amatsi laso comment kipi abangke dhorom alamsi pali dak. Lasi ladak abangke mo pen ta pulo mati di, dak abangke party alam ave, dhorom alam ave. Lasi alangli hadak kipu abangke nangtum Honghari atum ke ante, so-arlo atum anong ang kachihi ke, hala hui tuhan pudamdet tha pusi kipu. Lasi laso alam abangke nanglitum nangpupe sitame nelitum abangke rong alom sitame lahui alam chethanbom. Athema nong ang kachihi so-arlo atum ke la nelitum ajutang kali. Nelitum chethanlo. Itum ajutang do-olang, itum ajutang cheparingbom ta do. Lalo lasi laso abangke nanglitum nangpupepin sitame nelitum abangke chethan chimuponbomlo. Karbi angbong ta akaprek adhorom atum do-o. Sitame halabang adhorom, kaprek adhorom kirim atum aphan nelitum pu-amde. Sitame nelitum Honghari aso-arlo atum aphan abangke nelitum on-an kechethanlo, anpen la nong ang kachihi pu abangke non abangke kompiklo. Lalo. Amat aro inut arleng hai ladak YouTube along kachipost do, mane kipu alam abang lalo je, mane la isivet alam abangke mane ningjere nangnelo. Mane lam ke ningje-ong te arju selet meme pusi kipu. Ningje-ong te arju selet meme lapen pudam lonang han, isivet ahan ke chuare ta un-e pusi kipu. Lasi nangli han pen lam aphan kapangbardam abangke chokche. Athema han abangke lake, jeba nangli bojar pen han chovan-olo. Amat sani santhom chulo chosulet ong amat nangli varchor. Amat hala varchor along abangke lake Karbi Anglong eplang atum abangke kopi pulo kevar pun ba. To, aphrangsi pini Karbi Honghari Amei, KBP Karbi Honghari Amei pen Karbi Honghari So-arlo Amei pen press meet kehangpon, labangso press meet amei along nangkepaduk nangpherang kebi atum tu aphan aphrangsi kardom pajirlo, kardom. Si lalo, nonhet pu nimarli atum kipudam kedondam alam ante ahokpet alam angsilo, tovar un-e alam angsilo. Athe isi jasemet pet neli pethek pensi ningje sining ha. Lasi pinso atum ajat punon la ilitum officer le klem mo, army le klemji punon, ajat punon. Mo pension longledet na pu ajoine pensi pini arni echor aphan ta emethang akur chethapon pu abangke lake chokchepik alamlo. Athe lake ako kachubai alam, nonhet ta chingki longvoilang. Pakistan aron ahut, India Pakistan aron ahut, ron achidandun long apinpo akehai Chandra Sing Tisso non ta Hanjanglangso ahavar si alangli do, alangli non ta thithelang, non ta alangli kur koson ma, laso kur alangli si dovet, alangli chor kopi akur si do ma, halaso akur si dovet pensi non ta pension alanglitum chodengdunvoilang. Lapen alanglitum a-uve pension longrappetbom atum non ta dolang. Lasi la army a pension longledet na pu ajoine pensi isi abangke so-arlo aphan ta pinan akur si tokpon nang pu la ta kachubai alamlo. Lapen ako isi abangke J.I. Kathar akehai ke international tampik apotsi alangli chor aphan ta alangli kur kethapon pu la ta kechokche alamlo. Athe alangli chor, alangli le international damsa kali, international damtum dopik. Lasi la ta ahok alam kali. Lapen ako dothulang rong arak. Rong arak ke ilitum Karbi jutang jubat ingthimpik, Karbi jutang chokpik, emahang ethek pen angbong kopi abisar doma, ha thipin, ha charhipin charjepin, lapu-an ta ni marokom ilitum bang along ramdam joklo, ilitum bisar kedar pute chokpik pu ajoine pensi ilitum Karbi Anglong Sixth Schedule district ta kelong-idun. Pensi pini arni turi turbong itum cheparuka-idun long. Ilitum ajutang ase angtong, arje amumang pensi ilitum pethe hon-idun longbom nonhet, Golden Jubilee Diphu along kedo Sertalin Karcho, pirthe adangpi amonit atum ilitum along kevang. Ilitum la-an alon kedo pura ilitum aphan bang nangchoro tekang ta, ilitum jutang jubat ingthimpik pu ajoine lo. Pensi laso jutang kalana atum, laso jutang nangkeraipi atum ke pinpomar atum helo, rong arak helo. Halatum ke ilitum a-oso ko, je oso kong-er aphan, chitim chekdetna arbe, chekdetna, chitim chekdetna ingphat, chekdetna pu ipi ipo atum nangkalana, nangpethedung nangpedinglem pen, si ilitum ta non pini cheparikardun long, lasonthotsi halaso pin pomar atum ke ilitum Karbi arat apinpo pusi punangpo. Pin pomar sar habe pen chenglok pin pomar atum hadak rong arak helo ahokpet adim lo. Haladak helo jutang jubat nangkeraipi adim lo, lasi haladak si ilitum kapinrem dam, kaperem kapechen dam, nangpo nangthlong-i tangho, jat tangho, hadak kiku kasarlang dam, labang ke chokchepik alam, chokchepik alam lo. Lasi non het pu nimarli atum kaningje anta ahok alam lo. Lasi halaso kechokche apharman abang ke ning duk chepiklang lo itum Karbi Honghari Sorlo Amei pen sopinso pen budi amei atum. Lasi mo non pista laso abang klemkledet nai, lasi labang ke chokchedetlo pura alangtum chepakeng dam asonte, Karbi Recho aphan diya johang dam asonte mesen. La-an jom, kardom.